4 Woche si schonn nees ëm an de Gaming Café kënnt lo den 23 Abrëll nees op Koplescht. Dat Ganzt geet um 6 Auer un an mir hunn hei e puer final Eventer déi da lo wierklech um Gaming Café stattfannen. Als éischt hätte mer do en Killer Instinct Tournoi, gehost vum Fighting Corner mat der Hëllef vun Team Neutros, dat extra aus Däitschland ugefuer kënnt fir et mat ze spillen an och ze organiséieren. Grousse Merci un Äech fir dat Turnéier. Um 19 Auer geet dat Ganzt un. Versicht awer wann ech gleeft Äech pünktlech unzemellen. Dat Ganzt gëtt op der Plaz fir d'Aschreiwungen ofgehal. Dat zweet wär dann dat legendäert Pocken-Turnéier, wou verschidden Leit jo gefrot hunn, et ee Moment ausgesinn huet wéi wann et net sou déck wär an elo awer mer schonn d'Limit op 20 Leit misste ropsetzen, also dir hätt iech jo missten iwwert den Internet umellen. Dat Ganzt ass och super gaang, grousse Merci dorun. Alleguer déi déi matmaachen kruten eng PM geschéckt wat da lo wéi genau gehandelt gëtt. An et sinn nach Plaze fräi, dat heescht falls der Loscht hutt sur place Äech nach unzemellen, dann maacht dat. Dat Turnéier geet um 20 Auer lass, also sidd eng hallef Stonn éischter wann-ech-gleeft do, fir dass ech d'Presencen ka man vum Pocken-Turnéier. Dat Ganzt um éischte Stack, sou wéi och d'Killer Instinct um éischte Stack. Um zweete Stack ass dann natierlech wéi ëmmer d'LSL. Mat enger klenger Iwwerraschung dës Kéier, also fir all déi Virwëlzeg ënnert Äerch, gitt mol rop kucken, dat ass villäicht zimmlech interessant, maacht mat. Dat Ganzt geet och um 7 Auer un an Umeldunge sinn sur place. Jo, dann e bësse manner turnéierméisseg hu mer och eng Statioun, déi mer zeréckbréngen, an zwar DDR. Ween dat kee Begrëff ass, dat ass Dance Dance Revolution, en Spill, wat an Japan zimmlech gehypt ass. Et ass eigentlech en Danzspill mat zwou Matten. Hei bieden ech Äech och, falls der dat spillt, dot wann ech gleeft Är Schong aus, dass d'Matten net futti ginn, well ech mengen, Dir hätt och net gär wann är Saache futti ginn. Jo, dat ass eigentlech alles wat um Gaming Café elo sou opgestallt gëtt. De Rescht bleift beim Alen. Mir wënschen Äech vill Spaass do, hoffentlech gesi mer eis do an bis dann!